إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou tou pou tande dan namaz Isha, kan imam, ki li swa premie rakat ou deziem rakat, li finn lir enn parti dan soura 49, Souratul Hujurat. Al-Hujurat, ki vedir lasam, ki se enn de bann soura ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn kom bann adab, kom bann fason de fer pou enn personn dan lasosiete. Kan nou pe dir adab, se bann kalite ki demin, enn fason parle, mem li enn mizilman, mem li pa enn bon mizilman, eksepte ki sa sifat la, sa kalite la, pou profit li. Avan nou vinn avek de parmi bann adab ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ver nou, vedir bann manier, li bon nou rapel noumem. Tou lalwa Allah ena enn sazes deryer la. Tou. Fodre mo resanti sa kiksoz la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn met enn lalwa, swa li ordonn mwa, swa li finn anpes mwa, ena enn sazes deryer la. Pou arive mo konn sazes la, pou arive mo pa konn li. Me selman an swivan sa, mo pou et rekonpanse. Answit, an mem tan, fodre mo ena lakonviksion ki tou lalwa Allah ena mo dibien personel, ena mo dibien pou sa sosiete la. Ena mo dibien personel, vedir li protez mo din. Ena dan lasosiete ki mo reste, swa kom enn lexanp, swa li pa fer ditor lezot, oubien li aport plis dibien anver lezot. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, dan bann adab, bann kalite ki li dir nou li bon nou ena, ladan li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, kan zot tann o bann ki ena iman, swa pou enn lord ki pou ordonn nou, swa enn anpesman ki pou anpes nou, ekout li bien alor. Ekout li bien. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ijtanibu kathiran mina dhann, inna ba'da dhanni ithm. Wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Wattaqullah, innallaha tawwabur rahim." O bann ki ena iman, ijtanibu, res lwin boukou avek bann zann. Nou vinn avek li la. Inna ba'da zanni ithm. Sertennman, sertin dan bann panse, se bann pese. Wa la tajassasu. Ofet, pou nou, zis sa de la ki avek nou. E pa fer tajassus. Wa la yaghtab ba'dukum ba'da. E sa ki nou dir, meditasion, vedir ki zot pa koz enn a lot deryer ledo enn lot personn. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala amenn so konparezon kan li dir, eski zot ti kontan ki enn parmi zot manz laser so frer ki finn mor? Ki kalite zot pou deteste sa? Per Allah. Sertennman Allah li pardone e ki ena boukou pitie. Nou koumanse. Premie ki vini apre, se enn anpesman la. Ijtanibu. Ena plizier fason Allah subhanahu wa ta'ala kapav interdi nou enn kiksoz. Par exanp, kan li servi lemo la. Par exanp, kan li servi pa raprose, la taqrabu. Par exanp, li amenn bann fason ki nou fini konpran sa pou interdi. Isi, enn de bann fason, se li servi lemo ijtinab. Al-janib vedir akote. Al-janib, janb, jim noun ba, vedir akote. Ijtanibu, vedir inn fini met li akote la. Enn kiksoz kan ou met akote, eski li kapav melanz ar ou? Parski kouma li koste, ki ou bizin fer? Ou koste. Inn fini dir nou met li akote. Ok? Answit, toutswit, li dir nou, ijtanibu, met li akote twa. Vedir, li pa vini ar mwa la. Kathiran. Vedir, met li dan les, twa to res dan lwes. Koumsa. Kouma Allah explik nou sa? Li zis dir nou, met li akote. Janib. Answit, li dir nou, kathiran. Res lwin. Ogmant li boukou, boukou, boukou. Met li akote avek twa boukou. Ou dire pa rod tous li mem. Ki aksion sa mo panse pou vini la? Mina zann. Kone zann se kwa? Pli o de la konesans, se al-yaqin, sertitid. De plis de, kat. Sa mo sir. Mo dimini enn tigit, nou apel sa shak, dout. Dout se kwa? La nou pe koze la, mo dir bann frer, nou debout, nou fer de rakat ansam. Enn frer get mwa, dir mwa, atann, mo fer wozou, mo vini. Mo krwar mo wozou. Li pa sir so wozou inn kase. Me selman, li gagn enn shak, li gagn dout ladan. Li ti sir li, parski li fek fini fer Isha la. Me selman, enn lagrin moutard de dout al rantre, li al lot kote. Li nepli sir aster. So lekontrer, pa kone, lignorans, se jahalat. Zero, mo pa kone. To konpran kiksoz lor karbirater? To konpran kiksoz lor moter? Zero. Mem konbien kas to pou mete, pa pou konpran nanye ladan. Me selman letan mo get sif ki to'nn mete la, amenn moter la touzour. Li ti fek pa konn nanye la. Me sa bout ki to'nn dekal depi konesans, depi lignorans, swadizan to'nn kone la, sa bout la, sa bout la. Kot to'nn gagn sa la, wahi? Kot to'nn gagn sa? Si kikenn ti ansegn twa, to ti bizin sir, amene mo kone. Si to'nn tande oubien to'nn trouve, to ti bizin sir. La ki li pou al fer la? La li pou al sey enn kout la. Kot li vini zann, se depi labaz, mo pa konn nanye. Apartir de la, li monte par bann panse ki mo met dan mo latet. Mo al fer li, kouma nou dir, mo mont enn senario, mo al fer li vinn koumsa. Sa apel sa zann. Mo pe asize dan masjid, zot tou koumans sorti, sorti, sorti. Mo sorti, mo isi, mo asiz lor ban. Tou ti pe asize, de ti pe asize la, dernie sorti. Zis kouma li sorti, mo tann bwat kas bouze. Mo pa'nn trouv nanye la. Mo'nn tann zis son la. Kapav li vinn mete tou la. Letan li trouv mwa, on dire li, kouma nou dir, li bat dan abriti. Sem tou la. Aster mwa asize, mo pas mo kata. Vedir, ti pe atann zot tou sorti pou li kokin. Kifer li mizer per? Donk, li pe koz ar mwa, koz ar mwa mem la. Ou get lespri la kouma travay la. Samem ki nou apel lespri travay overtime. Mo pa'nn trouv nanye. Mo pa kapav dir ki mo'nn trouv kiksoz. Me selman, dan panse la, li koumans ale, wi, non. Sa ale. Samem ki Allah pe dir nou res lwin avek li la, la. Kot sa res lwin? Zis dan masjid, dan fami, dan fami. Letan ou dire mo'nn rantre, Zis kouma mo rantre, gran belser nek get ti belser, mo trouv zot riye. Ki zot dir, mo pa'nn tande. To'nn trouv zot nek gete riye, wi. Ale, mo inn koz twa, ha. Plito mo res trankil. Be vremem, plito to res trankil. Pa'nn koz twa la. Pena personn ki'nn koz twa. Apartir de la, so lespri koumans travay, bann-la bizin koz mwa la. Lor ki? Oh, yer la sa. Ala, ale travay. Ale travay. Laviann devan li anba diri, li pa pou trouve la. Me lespri la pou kontign travay, wi, non. Samem ki apel zann. Zann, li debit depi lignorans. Bann panse rant dan so latet. Aster pou nou konpran zann ankor, se ki bann panse negatif la, atansion, samem ki apel waswasa. Shaytan la ki soufle sa dan so latet aster. Shaytan la donn li plis lespri ankor pou li mont so senario la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Ijtanibu kathiran min az-zann, inna ba'da az-zanni ithm." Sertennman, ena bann panse, se bann pese. Be, be, kouma la? Parski nou kone hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, mo serviter pa pou et kestione pou enn kiksoz ki li finn panse, tan ki li pa finn met li an pratik, tan ki li pa finn koz li. Vedir si sa res dan so latet, pa enn pese. Me isi, Allah dir nou, "Inna ba'da az-zanni ithm." Parski sa panse la, sa panse la, get bien ki arive aster. Mo zwenn misie Barouti, touzour, anfin, mwa pe dir ou 100% selman, zet enn koudey lor intel. Kifer? Inn ariv tel, tel zafer, tel apre Zohar. Ok. Mo pa trouv li fer nanye. Mo zwenn enn lot mousalli, landime. E, mo'nn koz ar moutawalli isi, to trouv li so tar. Lot la, kouma trouv li so tar, ki li fini dedwir la li? Mem li fer halos. Deziem dimoun la, aster, li al raport enn trwaziem. Letan sinkiem la gagn nouvel la, ou kone ki nouvel li gagne? Li lev bwat la, li ale. Sinkiem la pou gagn sa nouvel la, la. Pa drol, ou kapav trouv defi tou perse, vol dan Masjid Al-Mizan. Zis enn panse sa. Li, frer, zame nou pas ladan? Zame nou temwagne sa? Komie kiksoz koumsa? Kiksoz ki zame ou'nn fer, letan ou tann inn dir ou'nn fer sa. Bizin enn premie malin oubien enn premie malin ki'nn koumans travay sa avan. Bizin enn premie ki'nn fer sa. Letan vinn avek ou, dir ou koumsa dan travay, yer to mem ki'nn, be yer mo'nn al boner, mo kit biro boner. Me pou bann-la inn vini inn akiz mwa la, bizin enn premie ki'nn koumans pans sa, wi non? Letan li fer sa, vinn lor so parol. Get alafin, Allah ki dir, "Wattaqullah", per Allah. Per Allah. Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, tou sa bann panse la, res lwin, frer, res lwin. Kone letan mo dire, mo al check so status, mo gete, sa li met sa lakoz mwa. Wi, li check so status, li bien koumans atak mwa la. Pov li, kapav zanfan pran portab ki'nn met sa la. Fini la. Res lwin aster. Deziem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou toutswit apre zann, "Wala tajassasu." Tajassasa vedir fer enn kiksoz dan labsans enn dimoun pou konn ki li'nn fer, ki li'nn dir. Dan so labsans. Li kapav par kestion, li kapav par rant dan so lavi, rant dan so bann plan, rantre. Kifer inn amenn sa zis enn apre lot la? Parski sa panse la kan fini devlope, ou pou met ou bann sien de gard koumans vey li aster, wi non? Kouma koumsa? Dan lavi aster, nou, nou pe pran li, non, mo pe zet enn koudey. Non, be li piblik sa. Me to lintansion kifer to'nn fer sa, se kwa? Se kwa? Ziska 2 zer dimatin, li online. Li ap kone pa lot la dan somey, on dirait, dan pe get so. Inn large li. Allah kone kan linn vinn online, kan linn redormi li. Vedir si ziska 2 er dimatin li online. Vedir depi linn sort Esha 9 er ziska 2 er dimatin, 5 er tan linn, li travay mem, li travay mem. Konbien koumsa la? Pou li kapav konfirm sa, li pou bizin al vey sa lot dimoun ki linn panse li pou chat la, wi, non. Wala tajassasu. Ferm laport la boner. Frer, konbien ena koumsa? De lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ansam. Nou'nn fini konpran par lord Allah ki fer trwaziem la vini aster. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Pa bizin koz koze to frer. Parski tou enn deklansman ki ete, pa enn panse sa. Parski kan li pe vinn raport twa enn koze, si to chek so linformasion, to retourne, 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 definitivman, nou pa aplik lalwa IBA. Vwala. Wi, nou kile, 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 ou pou al trouv premie dimoun ki'nn dir la. Mo pa'nn dir li mo'nn trouve mwa. Mo dir li mo panse li koumsa. Lor sinkiem dimoun ki'nn raport ou la, pa Abu Huraira sa. Dan nou lepok, pena Abu Huraira. Krwar mwa mo dir ou. Pou bizin verifie sa. Se pou sa ki sa ayat ki nou pe lir la, kelke avan, vedir so nimero 6, Allah ki dir nou, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Si enn fasik vinn avek twa avek enn nouvel, verifie li. Zis pou nou pa tom dan sa bann pese la, frer. Dernie kiksoz ki nou aprann, ki diferans ena ant sa bann pese la ek bann lezot? Kan nou pe dir bann lezot pese la, kouma nou dir, alhamdulillah, sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn tou bann, preske boukou bann adab, bann kalite ki enn dimoun bizin ena dan so lavi. Ena ankor bann lezot aksion ki pa bon. Zwe, bwar divin, jeu du hasard, sa la pa bon. Ki diferans ki ena ant sa de pese la? Jeu du hasard, bwar divin, et cetera, sa pese la ant le serviter ek so Rab. Allah ninport kan kapav pardonn li, oubien Allah ninport kan ou le kapav pini li. Me kan le pese vinn ant le serviter ek enn lot serviter lor later, sa pou bizin rant dan tribinal mem pou regle sa. Sa diferans la aster. Diferans la ant mwa ek Allah, bann pese ki mo'nn fer, sa li trouv dan so diskresion. Ninport kan li kapav pardonn mwa. Me ant mwa ek lezot insan, ki mo'nn koz koze, ki mo'nn met tas, ki, on dirait, mo'nn maltrete, ki, kouma dir, on dirait, nou'nn fer namima, nou'nn pran koze belmer, nou'nn kit ar belser, nou'nn pran koze belser, nou'nn kit ar belmer. Sa bann la la. Sa pran lafami la net, amenn zot dan tribinal Allah. Sa li pli grav. Kifer? Parski sa zour la, se pa le pardon ki vini la. Se swa mo pran to bann pese, swa mo donn twa mo bann bonn aksion. Me kouma nou dir, ser frer, get Allah subhanahu wa ta'ala kouma sinkroniz sa trwa aksion la. Enn, tou deklansman bann panse. Deziem, sa panse la pou pous li pou al fer jasous, espion, pou al fouye, pou al anrezistre, pou al gete dan khoutba ki li'nn dir, answit pou al fer ekoute. Lexanp mo pe done, hein, pa kone si pa kapav ena koumsa. Wi, li ale koumsa. Answit, lerla, trwaziem, pou koz so koze la. Allah subhanahu wa ta'ala koumans par enn panse. Atansion, kisaki to pe koze la la, li ti koumans par enn panse avan sa. Alalong, li'nn vinn enn fraz. Allah subhanahu wa ta'ala selman, li terminn ayat la par li dir, "Inna Allaha tawwabur rahim." Allah subhanahu wa ta'ala, tawwab. Si vreman to sinser, to repantir, li pou pardonn twa. E li ena boukou pitie pou twa. Me si to persiste dan sa kalite pese la, pa pou ena personn pou kapav siport twa. Parmi bann dernie kiksoz ki nou aprann, ser frer, ser, kan mo'nn kone ki parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Alim, se kan li dir nou, "Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, innahu kana ghafuran rahima." Dir, finn fer desann, vedir, konsernan Koran, selwi ki konn sir. Sir vedir bann kiksoz ki kasiet. Fis samawati wal ard. Aret la mem. Personelman, sakenn parmi nou, selwi ki pe koze, selwi ki pe ekoute, konbien sekre nou ena? Konbien sekre nou ena? Pa met lor latab, hein? Vreman apel li sekre, ou panse? Kan Allah deza konn tou. Kalite sekre sa? Mazinn saki nou'nn deza fer dan zenes, dan lepok lekol, dan ninport kan, ki personn pa kone la. Personn pa kone. Li zis avek mwa sa. E mwa, kouma nou dir, mo pe gard sa kom enn sekre la. Vreman, li enn sekre? Allah konn li, wi, non? Lerm ase. Lerm ase. Parski saki mo pa rann mwa kont. Parfwa mo gagn traka, tansion dimoun kone. Parski ki nou dir, dimoun pou koze. Kone dimoun koze, enn fe diver ranvers enn lot sa. Ariv enn moman, li fini plin avek ou. Konbien tan li pou ale, ou met savat lepons? Enn exanp. Ariv enn lepok, li pou sanze, li pou dir ou met skarpin. Parski letan enn lot pou al met enn lot soulie, oubien enn lot li met legan, li pou sanze. Ou krwar li pou res ale ar ou? Get kouma la, arive sipa enn dimoun li mor, bann la ti pe kriy li sipa bal kouler. Me kan li mor ki arive? Ou kone, kan ou mor ki ou vinn pli bon dimoun. Kan ou mor ki ou vinn pli bon dimoun. Me konbien tan pou ale? Me selman kan mo'nn kone ki Allah kone ki mo'nn fer. Be pa par lamor dimoun la, be pa par lot fe. Allah kapav eklat sa, zot tou res memoriz sa, wi, non? Allah kapav fer li, li. Allah kapav fer li. Allah kapav fer sa aksion ki dimoun la inn fer, li et koni par sa. Li et koni par sa. Zame ou tann enn dimoun, bann la kriy li par enn non, e ou dimande ki, pa dir mwa li'nn deza fer sa. Be lakoz met sa non la li? Lakoz met sa non la li? Ou pe krwar, ou dir, enn pas apepre sa. Enn zour, mo vinn gran, mo dir, ti demann tann zot kriy li. Ki pe kriy li kouma? Be enn fwa ti fer sa. Ki li fer lerla? Sa kan lapersonn, sa ena kapav enn aksion badinaz, enn aksion zenes. Sa kan lapersonn, li pa realize ki si Allah devwal enn aksion ki nou'nn fer, li boukou pli grav ki labous dimoun. Pa gagn traka labous dimoun. Ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Allah konn tou sekre. Aster ou pran li dan lot kote. Lot kote se kwa? Lot kote se dan travay, dan biro, oubien sipa let transfer pou sorti, et cetera. Bann la pe konplot kont twa. Kantite zot kapav pou kasiet sa. Allah deza kone, wi, non? Si mo koneksion avek Allah solid. Kone touletan mazinn li koumsa, bann frer. Touletan mazinn li koumsa, bann ser. Si ou bien avek enn kikenn, ou bien avek li, bien avek li, bien avek li. Kan nou pe dir bien la, avek tout sinserite. Kan enn kikenn pou rod fer ou ditor, ou krwar li pou lese? Sa insan. Walillahil mathalul a'la. E pou Allah pli gran lexanp. Si vreman ou sink namaz, ou doua, ou ti sadaka, ou ti paka, sinser, mem li pe, mem li tigit, bann la pe fer enn plan kont ou, ou krwar Allah pou les zot? Nou aprann tou sa la zis pou ki mo gard mo rezo avek Allah lor so sink bar, mem charge fini. Zot trouv portab ena sink bar, charge inn fini? Wi. Mem li dan ICU, so sink bar ankor korek avek Allah li. Pa gagn traka twa. Ena dimoun batri nef. Me li pa gagn rezo li, li pas kot masjid, li al drwat. Batri nef, dimoun mor dan so lakaz. Taler magrib, esha li pa fer. Ena dimoun batri nef. Mayet dan lakaz, aswar pe pran konprime. Dan lasosiete la nou ete. Donk, retourn avek, pena okenn sekre, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala kone. Retourn lor nou individielman, aster. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض وهو على كل شيء قدير. Dir zot, o Muhammad, zot kasiet saki ena andan, oubien zot fer li paret, Allah deza kone. Kone kan mo tann sa ki arive la? Ki arive? Mo al konpran doua se kwa. Avek doua ki ete. Ou kone letan ou'nn fini fer wazou, ou'nn met ou bone, ou'nn met ou hijab, ou'nn dres ou mousalla lakaz, ou'nn asiz ou. Ou dir, letan ou pe al lev lame la, la. Li deza kone ki ou demande la, hein? Li deza kone ki ou vinn demande la, wi, non? Li deza kone li. E li atann twa demande selman. Vedir, se pa mwa ki pe inform li la, parski li deza kone li. Me zis li atann kan to demande. Get Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip kouma ete. Parski letan mo pe demande la, la, mo pe demann enn kalite dousman ki saki akote mwa la pa pou tann nanye la. Be mem to fer li pli dousman ki sa, li deza kone ki to pe bizin la, li. Li deza kone. Me ki li pe atann? Li pe atann sa zefor ki to'nn fer. Omwin to'nn resi vinn boner dan masjid. Omwin to'nn resi asize apre namaz enn tigit anplis. Omwin to'nn resi, omwin, let sa zefor ki to'nn fer la, la, li atann sa avek twa la, li. Kalite drog sa. Kalite drog sa. Li deza kone, frer. Relir li aster. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Mem to, non, non. Mem to vini, to dir li. Li ti deza kone, ha? Li zis atann twa fer, li zis atann twa fer laksion. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Me zot pa panse ki mem saki zot kasiet, mem saki zot fer paret, Allah kone. Ou dir sa trwa ayat la zis pou nou konvinki. Saki nou pe panse aster la, la, la. Saki ena dan nou lestoma la, la. Allah deza konn li, wi, non? Ou dir, to bay la pe panse li enn gran espion. Ou dir, personn pa konn li. To krwar, ha? Tou saki to pe pans pou to maniganse la, Allah deza konn tou. Allah deza konn tou. De la, parski parfwa li arive kot ou tann sa, ler mwa ena enn hidden agenda sa. Pa bizin al fouye pou al kone ki hidden agenda li ena. Li sifi mo kone ki Allah kone ki ena dan li. Mo aret la, mwa. Pa fatig ou. Ser frer, premie kiksoz ki nou aprann depi listwar Mousa alayhi salam, se ki enn dimoun kan li sinser anver Allah, kan li pou fer fas a enn danze, Allah pou avoy enn dimoun pou averti li. Pa bliye sa zame. Kan ou pou al fer fas a enn problem, pou ena enn dimoun pou vini pou konsey ou. Ou pa pou konn li, non, li. Sa prinsip Allah, zame li pou sanze. Mousa alayhi salam fini fer krim. Li'nn sorti, li'nn ale. Letan li pe retourne, li pe retourn gayar li. Li pa kone Faraon pe rod li pou touye la. Atansion. Li pa ankor vinn profet la. Li pa ankor vinn profet la. Li pe retourn ver Faraon kom kwa? Non, inn ariv lager lor lagar. Mo pe retourn lakaz. Koumsa inn ariv li sa. Pa apre 2 mwa, 3 mwa ki Mousa pe retourne la. Mousa pe retourne, فوكزه موسى فقضى عليه, Mousa inn bat enn kout pwin, li'nn tom lor ros, li'nn mor, inn ariv sa ki ariv, li'nn sagrin, apre li pe retourn lakaz. وجاء من أقصى المدينة. Enn misie vini depi dan kwin. Pa ale, Faraon pe rod twa pou touye. Zame Mousa inn zwenn sa dimoun la. Zame Mousa alayhi salam inn zwenn sa dimoun la. Me selman, se aster la ki li sorti, li ale, li al donn mouton. Answit, li marye avek lafi. Apre 10 an, li retourne. Lerla ki li al trouv dife, lerla ki li vinn profet. Avan laprofesi, Allah inn fini montre nou sa. Atansion, demin nou al dir, be, profet d'Allah, sa la koumsa, Allah inn averti li. Non! Allah inn montre nou sa dan prinsip lavi. Si to sinser, enn danze pe fer fas a twa, mo pou fini averti twa. Mo fini averti twa. Kot li sorti, kouma li vini, pa gagn traka twa. Res zis sinser anver Allah twa. Donk, se pou sa ki mo dir, letan ou get li, tan ki lapersonn, awala ya'lamuna, be to pa kone? Ou dir bann kestion pou reflesi, pa pou reponn. Anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah kone ki zot pe kasiet, ki zot pe divilge. Allah kone sa. Kantite pou vinn avek ou, dir ledan, kantite plan fer, pa gagn traka, Allah kone tousala. Parey koumsa mem, pou bann kiksoz ki nou amenn krwayans lor Allah subhanahu wa ta'ala so konesans, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dir zot, fer bonn aksion zot. Allah ek so profet ek bann krwayan pou trouv zot bann aksion. Kone? Get sa koumansman la. Wa qul i'malu, fer bon. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Frer, aret la mem. Nou pa koz sa Aisha la la. Retourn lakaz, fatige la. Mazinn ou, kouma nou dir, kouma poz latet azan, pa dir al done la, hein. Parfwa, pa ankor poz latet, ou pe tann azan. Aster pe fer boarding pou al dormi, 4 mwin 5. Dan ou fatig la la, ou rant lakaz, ou kalkile azan Fajr, tande, mo pou al rat 8 er la, mo fer li, mo al dormi. Pou bizin avans enn montagn la, parski lekol la, la pares, mo ena pou fer sa, mo ale, mo fer woz. Enn de bann kiksoz ki pou motiv ou pou fer sa. Mazinn sa ayat la. Wa qul i'malu, fer bonn aksion twa. Fasayarallahu amalakum, Allah pou get sa aksion la. Li deza pe gete la. Me selman zour qiyama, li dan lefitir la. Fasayarallah. Fer li avek sa leta despri la. Enn zour mo Rab pou get sa aksion ki mo'nn fer la, mo pran sa, mo li, mo pe get sa. Wa rasulu, ek so profet. Ou'nn gete, nou pran li kom enn exanp, kan enn zanfan, bon, kan nou pe dir zanfan la, antan ki enn paran, li'nn gradie liniversite. Inn tir foto depi devan laport, depi desann dan loto pe vini, inn met so sapo la, malgre li pey so 600, li mont lor lestrad, donn li enn papie, papie la blan, hein. Parski sertifika pa ankor pare, li desann, li rekit sa laba, parski pou retourn laba pou bann lezot repran. Me selman enn kontantman dan fami de lapersonn, zefor ki li'nn fer. Alhamdulillah. Apre 10 an, li fer ou vinn lakaz azordi. Ki fer? Zordi gagn 10 an depi mo'nn gradie. Lerla, to pou get bann foto la. Ou'nn bliye ou, be li ena Snapchat aster. Sa pou rapel li, to'nn bliye 3 an de sela to ti gradie. Letan li asize, li get sa, avek so frer ki pa ti res li vini, parski dan graduation, ou kapav amenn zis pa enn oubien de dimoun. Letan ou dire bann la pe get sa, zot reviv sa, wi non? Zot reviv sa moman la. Li pou kouma la, pou glise la, dan foto to glise twa. Sitou, ou dire kontantman dan li, li pe exprim alinteryer enn foto. Imazinn ou pou enn moman, sanz bann personaz, sanz sa ki ena devan ou. Met ou bonn aksion, Ya Rasulallah, mo'nn rod fer sa parey kouma ou la. Mo gete la, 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 mo kone konsantrasion la ti ale. Frer, pa pe rakont ou sa pou pa dormi enn mardi la. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Allah ek so profet pou trouv to bann aksion ki to'nn fer. Motiv nou pou fer bann aksion lakoz sa. ena sa konviksion la, al ek so profet pou trouv nou bann aksion ki nou fer. Ou a dire pou rezwe sa devan nou, nou pou get sa anmemtan avek li. Ya Rasulallah, get, mo ti aprann enn hadith, omwin mo met sa an pratik enn fwa. Ki kalite kontantman la pou diferan, frer? Sa la dunya, sa la lafami, laba la axirat, laba la avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vinn enn de bann fason ki motiv mwa. Mem lezot pa pe trouve, pa pou kone, me selman mo ena sa lespwar la. Enn zour, mo ek mo profet pou asize pou get mo bann travay ki mo'nn fer. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wa saturadduna ila alimil ghaib." E zot pou retourn ver selwi ki konn ghaib. Kifer sa ler la li bizin dir sa? Parski li pe koz lefitir de koumansman la. Li pe koz lefitir la. Kan li pe dir nou, li Allah subhanahu wa ta'ala, le profet sallallahu alayhi wa sallam e bann krwayan. Li pe koz lefitir la. Be avan to poz kestion, kouma li konn sa? Get ki li dir. E to pou retourn ver alimul ghaib. Be li konn ghaib la, li. Be si li konn ghaib, sa koumansman ki li'nn dir dan ayat la, si pou arive, wi, non? Si pou, li reste ki se parol Allah, pa bizin, pa pou ena dout lor la. Me selman get kouma li amenn konviksion de sa ki li'nn dir dan le debi, pou mo resi konpran, wi, sa nivo la pou arive. Kot enn dimoun pou get so aksion, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou ansam pou get li, sa ki li'nn fer lor later. Subhanallah. Sa, lor konesans Allah subhanahu wa ta'ala dan lefitir, ki amenn nou pou konpran enn de bann kiksoz ki vini dan lefitir, zour Qiyama. E dernie ayat ki nou pran pou azordi, ser frer, se nou krwayans dan konesans Allah fer nou pa deteste nou sitiasion ki nou ete, pa deteste li. Ou malad, travay pa pe marse, zanfan malad, zanfan lakaz pe fer dezord, ninport ki sitiasion ki ou ete azordi, pa deteste li, kontan li. Kontan ou zour azordi, ou mem pou pli ere ki zot tou. Kone kontantman, se enn feeling sa. Se ou mem ki devlop li sa, hein? Ayo, to'nn fer mwa kontan zordi. Pa koumsa, ha. Si to anvi kontan, to pou kontan twa. Mem to malad, to kapav devlop kontantman. Parski Allah ki oule sa pou mwa. Allah oule zis mo dibien, li. Allah oule zis mo dibien. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum." Finn preskrir lager pou zot e zot pa kontan li. Me, "Wa asa an takrahu shay wa huwa khayrun lakum." Li posib ki to deteste shay'an, enn kiksoz, enn kiksoz. Ofet, enn dibien pou twa, ha. "Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum." Li posib ki to kontan enn kiksoz, me ofet, get ki Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa huwa sharrun lakum." Ofet, sa pa bon pou twa ditou. Shar. Lor ki to kapav konpran sa ki Allah fek dir nou la, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah kone, twa to pa kone selman. Kan mo kone ki Allah kone, donk mo sitiasion, mo pa pou perdi letan pou dir, si twa to ti mwa, si mwa mo ti twa. Non. Si mwa mo res mwa. Parski kot mo ete la la, kapav mo dir ou, mo pa ti pou kontan, me selman, ena mo dibien ladan selman. Li, insan nou, ena kiksoz nou pa kontan, ki'nn pran plas dan nou lavi. Ena kiksoz nou ti pou kontan koumsa. Nou kapav oule li ot. Me selman, lefe ki li pe pran plas, e li'nn fini pran plas, aksepte li. Li finn gagn gou iman. Enn selwi ki kiksoz ki'nn rat li, li kone sa zame ti pou vinn ver li, pou li. E enn kiksoz ki'nn vinn pou li, li ti kone zame sa ti pou rat li. Kiksoz ki'nn rat li, zame ti pou vinn pou li. Pa vinn dir, "Eh, abi, si mo ti vinn boner la, trouve lakoz twa." To ti vinn boner, sa ti pou gagn nanye. Inn rat twa, ha, pa'nn ekrir pou twa, ha. E sa ki'nn ekrir pou twa la, mem to pa ti vini isi, e li pa'nn vini, gard so par pou demin. Kone, ha? Kouma dire, enn belser pa'nn vini, enn bofrer pa'nn vini, enn zann pa'nn vini, e to belmer dir, li pa'nn resi vini. Get so pov, samem zann to pli kontan, alor. Ofet, pa zann ki li pli kontan sa. Ofet, sa par la, inn gard pou sa. Ale, ekrir pou li, ha. Pourtan, li pa'nn vini. E twa, to'nn vini, si twa, to'nn bwar Pepsi, pena plas pou met deser, aster. Pa'nn ekrir pou twa. Donk, nou sitiasion, nou kontant li ar Allah kone. Mwa, mo pa kone. Donk, mo sitiasion, mo pa pou kapav sanz li, me selman, mo devlop enn lamour pou sitiasion ki mo ete, parski se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn desid li, ki'nn desid li koumsa. E inshallah, laprosenn fwa ki nou pou zwenn, ser frer, se dan lemwa zanvie. Pena nanye a fer avek Nwel lane, lwin de la, ki Allah protez nou. Inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se dan lemwa zanvie. De tout fason, nou fer par outi pou fer anons, ek nou pou tir lafis pou fer zot kone ki mardi ki nou pran, inshallah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.